أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. АллахӀан хастам бо вай, цул тӀаьхьа Цуьнан элчан Мухьаммадна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават доьху вай, маршалла а доьху вай, АллахӀа цунах къинхетам бар а, шен хазачу хасторца хастор а, Цо шегара цуьнга маршалла кхачор а доьху вай, цунна а, цуьнан ахӀлунна а, цуьнан асхьабашна а, дикачу некъахь, дикачун тӀехь къематде кхаччалца цунна тӀехь мел ваьзначунна. Дала мукъалахь вай дийца хьовсур дерг хьадисаш ду, я вуьшта аьлча, еш йолу Ӏамал кӀезиг йолуш, оцу кӀезиг йолчу Ӏамалх хуьлуш болу мел боккха а болуш долу цхьадолу нийса хьадисаш дийца хьовсур ду вай Дала мукъалахь. ХӀара дуьйцуш волчу суна а, вайна массарна а цхьатерра хӀокху хьадисех хьехам хилийта а, хьехар хилийта а, и Ӏамал, и кӀезиг йолу Ӏамал, шех дуккха а мел хуьлуш йолу и кӀезиг йолу Ӏамал вайна лело атта хилийта а, вай и лело дог даийта а. ТӀаккха хӀокху юкъахь вай дийца хьовсур долу хьадисаш Ӏибадаташ юкъахь, Ӏибадат дар, ламаз дар хуьлийла иза, марха кхабар хуьлийла иза, я хьаж дар хуьлийла иза, иштта и санна долчу хӀуманех лаьцна долу хьадисаш хир ду, тӀаккха маьждигех лаьцна долу хьадисаш хир ду, Дела хьахорах а, доӀа дарх а лаьцна долу хьадисаш хир ду, сагӀа даларх а лаьцна долу хьадисаш хир ду, адамашна юкъахь лелош йолчу юкъаметтигах лаьцна долу хьадисаш хир ду, гӀиллакхех лаьцна долу хьадисаш хир ду Дала мукъалахь. Дукха а хир дац хӀорш, кӀезиг долу хьадисаш хир ду, жим-жима Дала мукъалахь хӀорш вайна дагадовлар хилийта дийца хьовсур ду вай. Дуьххьарлера хьадис ламаз эцарх лаьцна, ламаз дарх лаьцна ду. Ӏукъба ибн Ӏамир цӀе йолуш волчу асхьаба дийцина ду хӀара хьадис. И Ӏукъба, Дела реза хила цунна, цо дуьйцу ша эмкалш яржош вара аьлла, дуьйцу цо цхьа. Пайхамар заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эмкалш яржош вара ша, тӀаккха и эмкалш яржо ваха шен хан тӀекхаьччи, уьш яжа дӀа а хецна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, волче ша веачи, хӀоьттина Ӏаш волуш нахе къамел деш тӀекхечира ша цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀоьттина Ӏаш вара, нахе цхьаъ дуьйцуш вара иза, тӀаккха иштта и цхьаъ дуьйцуш волуш ша цунна тӀекхечира, цо олуш хезира шена боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара дешнаш олуш хезира шена боху: «ما من مسلم يتوضأ فيحسن وضوءه». Цхьана бусулба стага, муьлхха а бусулба стага я бусулба зудчо ламаз эцна, и ламаз ша оьцучу хенахь хаза, дика эца ма-дезза, массо а метте хи а кхачийтуш, эца ма-дезза дика ламаз эцна, «ثم يقوم», тӀаккха вахана дӀа а хӀоьттина, «فيصلي ركعتين», цо ши ракаӀат ламаз дичи, суннат ламаз дичи бохург ду иза. «مقبل عليهما بقلبه ووجهه». Оцу шен ламаз тӀе шен дагца, шен юьхьца тӀевирзина а волуш. Шен дагца бохург шен ойла ерриге оцу ламаз тӀе йирзина а хилийтуш, шен юьхьца бохург шен дегӀан меженаш ерриге АллахӀана хьастаелла хир йолуш. И ойла, дог Далла хьастаделчи, цигара цхьа и дегӀан меженаш АллахӀана хьастаелла а хир йолуш, оцу кепара иштта цхьана бусулба стага я зудчо и ши ракаӀат суннат ламаз дичи, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «إلا وجبت له الجنة». Ялсамане йоьгӀна хир ю цунна. Ялсамане йоьгӀначарах хир ву иза. Ялсамане йоьгӀна ю-кх олу-кх вай, цхьа хӀума доьгӀна хилла-кх цунна олу-кх вай. Иштта и ялсамане шайна йоьгӀна болчарах хир ву иза, я хир ю иза, и хӀума дина волу стаг я зуда. Юха вай и хьадис, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу дешнаш юха дийца гӀертичи, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, и оцу Ӏукъбатан хезна-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш, цхьана бусулба стага я цхьана бусулба зудчо хаза, кхоччуша эца ма-дезза ламаз эцна, тӀаккха дӀа а хӀоьттина ши ракаӀат суннат ламаз дичи, и ламаз дечу хенахь шен ойла а, шен дегӀан меженаш ерриге оцу ламазан тӀе йирзина хир йолуш, ойла Делаца хир йолуш, ойла ламаза тӀехь хир йолуш, кхин йолу совнах ойланаш йоцуш, тӀаккха и ойла Делаца хиларна, и меженаш Далла хьастаелла хир йолуш цуьнан, совнах йолу оьшуш йоцу меттахвийларш доцуш, дерриге а дегӀ шен дагца а, ойланца а кхетамца а, меженашца а Деле дирзина долуш, оцу ламазе дирзина долуш оцу кепара, и ши ракаӀат суннат ламаз динчунна ялсамане йоьгӀна хилла цунна, ялсамане чу гӀур ву иза, ялсамане ваджиб хилла цунна, ялсамане хир ю цунна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха оцу Ӏукъбас аьлла шена и дешнаш хезчи, ма хаза, ма дика дешнаш ду кхуьш аьлла. Цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу и дешнаш, ма хаза, ма дика а дешнаш ду кхуьш аьлла. ТӀаккха Ӏукъбас бах, кхидӀа Дела реза хуьлда цунна, шена хьалха тӀаккха цхьаммо иштта хӀара дешнаш олуш хезира шега бах, цул хьалха цо аьлларг кхин а хаза дара хьуна аьлла. Ша хьалахьаьжчи, Ӏумар вара бах и дешнаш аьлларг. ТӀаккха Ӏумара элира бах кхидӀа шега: «Хьо хӀинца хӀокху хьакхаьчна волчух тера хета шена, хьо хӀинца веана хилар го шена, цул хьалха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хӀара дешнаш элира хьуна: ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ أو يسبغ الوضوء». Шух цхьаммо а, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шух цхьаммо а ламаз оьцур дац, и ламаз оьцучу хенахь кхоччуш массо а метте хи а кхачуьйтуш, эца ма-дезза дика ламаз оьцур дац шух цхьаммо, ثم يقول, тӀаккха цул тӀаьхьа, и ламаз эцначул тӀаьхьа хӀара дешнаш олуш: أشهد أن لا إله إلا الله, ас тешалла ду АллахӀ воцург кхин цхьа а бакъ волу Дела ца хиларца, وأن محمدا عبد الله ورسوله, и Мухьаммад АллахӀан лай а, цуьнан элча а хиларца тешалла ду ас аьлла. Иштта и дешнаш эр дац и ламаз эцначул тӀаьхьа шух цхьаммо, إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية. И ламаз эцна кхоччуш эца ма-дезза и ламаз эцна и дешнаш аьллачунна и дийр дац и хӀума цхьаммо, ялсамани 8 неӀ а цунна схьайиллиний бен. يدخل من أيها شاء, шена луучех, оцу ялсаман бархӀ неӀарх шена луучех иза чувахийтур волуш, я чугӀур волуш. И Ӏукъба, Дела реза хуьлда цунна, шен эмкалш яржочуьра яжийта уьш дӀа а хецна, пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьакхаьччи, къамел деш лаьтташ пайхамар гина цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цо хӀара дешнаш олуш хезна-кх цунна, цхьана бусулба стага я зудчо эца ма-дезза ламаз а эцна, тӀаккха цо вахана ши ракаӀат ламаз дичи, я оцу зудчо тӀаккха ши ракаӀат ламаз дичи, я ламаз дечу хенахь шен ойла АллахӀца а йолуш, АллахӀан хьастелла а йолуш, цу ламаз тӀехь йолуш, дог, ойла а оцу ламазца а долуш, тӀаккха цигара цхьа и меженаш а АллахӀан хьастелла ламазца а йолуш, иштта и хӀума дичи, цу стагана я зудчунна ялсамане йоьгӀна хир ю цунна аьлла хезна цунна. ТӀаккха и дешнаш олуш шена хезчи, ма хаза дешнаш ду-кх уьш, ма дика дешнаш ду-кх уьш, ма дика хӀума ду-кх иза аьлла-кх оцу Ӏукъбат тӀаккха. ХӀунда аьлча деш долу хӀума дукха хӀума а дац, еш йолу Ӏамал, деш долу гӀуллакх дукха хӀума дац. Иза эца ма-дезза ламаз эцаррай, цул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз даррай. Ламаз эцначул тӀаьхьа деш долу ши ракаӀат суннат ламаз ду иза. Дукха, еш йолу Ӏамал дукха Ӏамал яц, цуьнан хуьлуш болу мела хӀун бу аьлчи, ялсамане чу вахар бу. Ялсамане цунна хирг хилар бу-кх цунна хуьлуш болу мела. ТӀаккха иштта и мела хуьлуш хилар шена хезчи, еш йолу Ӏамал кӀезиг йолуш Ӏукъбат аьлла-кх, ма дика хӀума ду-кх иза аьлла. Цо иштта и олуш хезна волчу Ӏумара, тӀаккха Дела реза хуьлда цунна, хӀара Ӏукъба хӀинцца хьавеана хилла хиларг а гина, хӀокхул хьалха, хӀокху дешнел хьалха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу дешнаш цунна хезна доцу дела, цунна а цуьнах пайда хилийта, Ӏумара аьлла цуьнга, цо церал хьалха аьлла долу дешнаш кхин а хаза дара хьуна, кхин а дика дара хьуна уьш. ТӀаккха цо цул хьалха аьлла хилар дийцина цо цунна. Ӏумара дийцина Ӏукъбатана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу дешнел цо олуш хезначерал цунна хьалха аьлла хиларш. И хӀун дара и дешнаш аьлчи, шух цхьаммо ламаз оьцур дац, кхоччуш эца ма-дезза хаза дика, кхоччуш ламаз оьцур дац шух цхьаммо, тӀаккха цул тӀаьхьа цо эр а дац: «أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبد الله ورسوله», аьлла, цунна бархӀе ялсамани неӀарш дӀайиллиний бен. И ялсамани бархӀе неӀарш дӀайиллиний бен, цу неӀарех шена луучех иза чугӀур волуш бен. И бохург ду, нагахь санна шух цхьаммо эца ма-дезза кхоччуш массо а метте хи а кхачийча ламаз эцна, тӀаккха и ламаз эцначул тӀаьхьа и дешнаш аьлчи, ас тешалла ду АллахӀ воцург кхин бакъ волу Дела а вац, Мухьаммад АллахӀан лай а, цуьнан элча а ву аьлла, иштта и дешнаш аьлчи, и ламаз эцначул тӀаьхьа цунна ялсамани бархӀе неӀ дӀайоьллур ю, оцу бархӀ неӀарх шена луучехула чу а гӀур ву иза. Кхузахь и хьадис чекхдели, хӀара хьадис имам Муслима дийцина ду, нийса хьадис ду иза. ТӀаккха хӀокху хьадисан маьӀна дечу хенахь, я цул хьалха, хӀокху хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду, хӀокхо гойтуш йолу Ӏамал хӀун ю, эца ма-дезза дикка ламаз эцаррай, тӀаккха и ламаз эцначул тӀаьхьа И «أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبد الله ورسوله» аьлла долу и зикр дара, и Дела хьахор, и ламаз эцначул тӀаьхьа деш долу зикр ду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа дӀа а хӀоьттина, ши ракаӀат суннат ламаз дара, и кхо Ӏамал ю хӀокху хьадисо гойтуш ерг. ТӀаккха имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, хӀокху хьадисан маьӀна дечу хенахь, оцу Муслима дийцина долчу оцу хьадисан маьӀна дечу хенахь аьлла цо, хӀокху доӀан тӀе, я оцу Дела хьахорна тӀе, я оцу зикран тӀе, и ламаз эцначул тӀаьхьа деш долчу зикран тӀе тоьхча дика ду имам Тирмизис дийцина долчу хьадисехь деана долу хӀара зикра я хӀара доӀа тӀетоьхча дика ду аьлла цо. Имам Тирмизис дийцина долчу хьадисехь деана ду хӀара дешнаш: «اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين». Ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа и «أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبد الله ورسوله» аьллачул тӀаьхьа хӀара доӀа дар суннатехь ду, и ала а деза цо, и аьлча а дика хир ду аьлла тӀетоьхна имам Нававис, хӀунда аьлча хӀара суннатехь долу дела, имам Тирмизис дийцина долчу хьадисехь хӀара доӀа деана долу дела. Цу доӀан маьӀна хӀун ду аьлча: «اللهم اجعلني من التوابين», везан Дела, я АллахӀ, со тоба деш болчарах ве ахь, я зуда елахь е ахь, эр ду цо, «واجعلني من المتطهرين», со цӀано еш болчарах а ве ахь, я цӀано еш болчарах е ахь, эр ду зуда йолчо. КхидӀа аьлла имам Нававис, кхин оцу шинна тӀе, хӀинца вай дийцина долчу оцу шинна тӀе кхин а тӀетоьхча дика хир ду цо, имам Насаис шен «عمل اليوم والليلة» цӀе йолчу жайни тӀехь дийцина долу хӀара зикр кхоалгӀаниг а тӀетоьхча дика хир ду цо, мелехь хир ду, и алар суннат ду боху маьӀна ду цуьнан, и хӀун ду аьлча: «سبحانك اللهم وبحمدك», я АллахӀ, везан Дела, массо а кхачам бацарех цӀена а ву хьо, хастам бу хьуна, «أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك». Ас тешалла до хьо воцург кхин цхьа а Дела ца хиларца, хьо цхьаъ верг ву хьо, хьоьца цхьа а гӀоьнча а вац я накъост а вац, «أستغفرك وأتوب إليك», хьоьгара я хьоьга гечдар доьху аса, хьоьга тоба а до ас. Иштта и ши доӀа оцу вукху дуьххьара деана долчу хьадисана тӀетоьхча дика ду, хӀунда аьлча и шиъ а суннатехь деана долу дела. Еш йолу Ӏамал дукха Ӏамал яц, кӀезиг Ӏамал ю, хала Ӏамал яц, делахь цунах хуьлуш болу меле вай хьовсича, вай хӀокху дахарера кхечу дахаре дехьадевлча вайн йолуш йолу Ӏалашо ю-кх иза, коьрта Ӏалашо ала мегар долуш, ялсамане чу кхачар. И ялсамане чу вахар ю-кх цунах хуьлуш йолу, цунах хуьлуш болу мел я цунах хуьлуш болу дика бекхам. Кхузахь дуьххьарлера хьадис чекхдели, я вайна дуьххьарлерчу хьадисах лаьцна дийца лууш дерг чекхдели, Дала мукъалахь кхидӀа йолчу хенахь шолгӀа хьадис доьшур ду вай.